Cun is produtzionis e is prètzius de is natzionis arricas. Totu custu est efetu de sa globalizatzioni, est s'arrisultau de una lògica de mercau liberista chi non ddi importat meda si sa genti non tenit sa domu, is pipius morint de fàmini, de AIDS, forrogant in s'àliga, no andant a iscola, manigiant armas, benint manigiaus de is mannus chi ndi 'olint sfogai sa gana, abarrant mutilaus de minas contras a s'òmini, ddus bendint a atra genti, arroi, arratz e mundu. Est unu mundu chi fintzas a immoi pentzat ca is richesas funt chentza de acabu, ca no spàciant. S'òmini tenit ciorbeddos po pentzai de ndi bessiri de totu custas carrotzadas, poita si andaus a pentzai ca perda 'e ollu nci nd'est sempri de mancu, uràniu su pròpriu, carboni diaici aici, ma tocat a pentzai a ita si podit produsi po fai andai anantis s'umanidadi. Ci funt istadas inventzionis de motoris cun Nalco, cun iscartu de trigu moriscu, ci funt aziendas chi produsint energia cun s'ischivu de is animalis, cun sa pròpriu matèria, atras natzionis faint marciai is trenus. Ària cumpressa, idrògenu. No si chistionat prus de sa màchina chi andat Cun ària cumpressa, sinuncas cun s'isfrutamentu de s'idrògenu in s'Europa funt isfrutendi su soli e su bentu. Is domus benint costruias cun atrus materialis po essi prus callentis in s'ierru. Un'atra cosa de castiai cun atentzioni est s'àcua. Giai oi in is làcanas de su mundu chi funt prus pòbiras si fait sa gherra. Emu a podi chistionai de atras regionis istòricas de sa natzioni nostra comente su Sàrrabus, sa Planàrgia, Campeda, su Màrghine, su Lac 'e sa Domu 'e Deu, sa Giara, de aberus, nosu non portaus, a bortas non portaus s'idea, no si nd'acataus de sa richesa chi teneus a cumentzai de is sinnis chi s'ant lassaus ajajus nostrus, nuraxis, Domus, putzus sacrus, zìculas, portus, pontis, gigantis, unu paradisu. Cantu cosas podeus fai cun su chi teneus? A incumintzai de sa terra, pensai a Gonesa, una terra prena de bìngias e oi sa Masa, norant'ètarus de terrenu lassau a su Sinzi e is perdonas. Su campègiu de mesu, sderrutu, ma no puru is presèntzias antigas in diversas làcanas de su logu nostru po acabai a su chi s'at lassau s'indùstria minerària. Sa cava bècia de su Mogoresu abetat ancora de essi bonificada e sfrutada po fai rimboschimentu o àteras atividadis. Biveus in unu logu chi no est atesu meda de logus chi funt is grutas de Santu Giuanni, de Antas, de Sant'Anghelu. Sceti in una bidda che Bidda 'e Cresia ci funt una bintina de cresias becias e noas. Turismo religiosu, mai pensau. Una cosa depeus fai, bogai sa conca 'e su sacu e torrai a pensai un'atra manera de traballai a pitzu de cosas nostras chi s'agatant de milli e mill'annus e s'ant donau de campai e bivi de ominis, pentzai a sa pisca, a s'artigianau, sa campagna, su turismu, su torrai a passai su chi nosi serbit prus E su torrai a pesai domus bècias po fai albergos, po fai connosci is cosas bellas chi teneus, sciendi contai a is atrus allenus chini seus stètius e aundi boleus andai. Una de is ùrtimas, in Bidda 'e Crèsia, sa diga prena po donai s'àcua a is massajus, però sa genti chi traballat e si campat de sa terra est a mindigu. Maria ca seus a puntu ca ci seus mandendi genti a amministrai chi no est competenti, chi no scit e no connoscit. Gramsci naràt ca bisòngiat a studiai po connosci. Naràt ca serbit totu sa gana e sa volontadi nostra chi bandit a innantis chini merit. Nosu sceti podeus curregi is cosas, no abeteus chi bengant atrus a ddu fai po nosu. Custus funt is contus.